Ыран Кӑшарни. Паян ҫӗрле пин-пин ҫын вара сӑваплӑ шыва кӗрсе тасалӗ. Ваксем патне пуҫтарӑнакансем йышлӑ пулнине шута илсе Шупашкарти общество транспорчӗн ҫул ҫӳревне улшӑнусем кӗртнӗ. Шупашкарта ваксем яланхилле Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та 7-мӗш тата 22-мӗш автобус маршручӗсен ӗҫне тӑсма палӑртнӑ. Юлашки 22 сехет те 10 минутра тапранса кайӗ. Хулари ытти автобуссемпе троллейбуссем яланхилле ҫурҫӗрччен ҫӳрӗҫ.